Iko. Cameraman. Bising phai sokpaijak tabuk neta songni tholao. Chwngbo o kisa misa reels video khailainai rok hinwi mwnai chwngbai ringjagwi chwngbo camera rok twi phaijak bwla. Camera kwtal hinkhe chwngbo photo rok shoot khaigana hinwi phailaijak. Chini actress rok phai tongo chini background o mwsanai rok. Amswkno nai tongdi hinkhe chini vlog no pai aswk jora twi. Teibo background kwtal thangkhe nokno phunuknai. Tai kisa location o thangwi tongo, chini actress rok phai tongo, chini audience rok hinkhe nai tongdi chini vlog no pai aswk jora twi norok. Tini 2 ghonta shoot tongo chini, hinkhe chini dol rok bo phailai tongo borok. Chwng kisa tabuk background rok change khailai tongo, hinkhe nui makhna norok. Nai tongdi chini vlog no pai aswk jora twi, hinkhe chini team rok bo phailai tongo. Channel kwtal wngwi tongkha hinkhe subscribe, like, comment rok khainani tabuk phaidi bini Kangurjoi o vlog channel o. Nini kwtal pasok di. Amswk dini pore video mane chwng ang nokno advance kok sajak, chwng camera kwtal paikhe video khainai, o reels rok hinkhe short film rok khainai, cover video rok khainai hwnmani finally chwng camera najak tabuk lens bo phainai, phainai maso phai tongo chini lens kwtal ta amo set ni hai phano kok kwrwi music video rok khaina hinkhe mo bai khaimaya short film rok to mota moti success khaio. Norok no ang kok rimani kwbwi wngkha, successful wngnai nai tongdi chini video rogo nuknai norok kaham ang je kok rimani amo kwbwi no wngsikha wngsinai hai phano debono kok maya ma sao do ang kisa mistake tongkha hinkhe nakar sano nai tongnai subscriber rokno hinkhe bini vlog o no nui manai ani omo video rok hinkhe amswk no ta tini. Haino hai phaijaak dogano ke naibadi chini bolma rok phaijaak ke dogan bo bondo no ke chini background rok naibadi.